Dünyada yaklaşık 20 milyon kanser vakası görülüyor. Her yıl yeni kanser vakası görülüyor. Bunların %12'si falan akciğer kanseri. %12 kadarı akciğer kanseri. Ölümlerin de öyle. Yaklaşık bu 20 milyon kanserin 9,5 milyon gibi ölüm gözleniyor. Bu ölümlerin de %11'i 2 milyona yakını yaklaşık akciğer kanseri nedeni. Akciğer kanseri Türkiye'de de aynı şekilde erkeklerde 100 binde 50 civarında, 54 civarında görüyoruz. Kadınlarda 100 binde 7-8 civarında. Kadınlarda daha az, erkeklerde daha sık görüyoruz. Yine öldürücülük de erkeklerde daha sık. Akciğer kanseri. Akciğer kanseri şu nedenle önemli. Geç belirti veriyor. Artık tanı konduğu zaman lokal olarak hastalık ya çok ilerlemiş oluyor ya da uzak metastazlar yapmış oluyor. Kemiğe, beyne ya da vücutta herhangi bir yere kolay metastaz yapabiliyor. Akciğer çok kanlanan bir organ ve rahatlıkla kanser yayılabiliyor. O nedenle de önemli bir kanser, öldürücülüğünün fazla olması nedeniyle de. Akciğer kanserinin en önemli nedeni kesin kanıtlanmış bir kanserojen olan tütün, sigara içimi. Çünkü bakıldığında akciğer kanserinden ölenlerin %80'inde sigara öyküsünün pozitif olduğunu görüyoruz. Sigara öyküsü veriyorlar, sigara içildiği söyleniyor. Sigara kesin karsinojenler arasında, Uluslararası Kanser Ajansı grup 1 karsinojen ve akciğer kanseri için kesin karsinojenler arasında ve ilk ispatlanan şeydir aslında tütün akciğer kanseri açısından. Sadece içmek değil, pasif içicilik de etkili oluyor. Çünkü bakıldığında yılda 7.000'den fazla ölümün altında, akciğer kanserinden ölümün altında sigara içmediği ama pasif içici olduğu görülmüş. İnsanların o öyküyü veriyorlar. Pasif içicilik de etkili. Yine akciğer kanserine bağlı ölümlerin %5'inde hava kirliliği olduğunu görüyoruz ve akciğer kanseri için kesin karsinojenler arasında partikül madde kirliliği, özellikle partikül madde hem 2,5 hem 10 çok önemli. Sigarayı bırakmak, alkolden mümkün olduğunca uzak durmak, hareketli yaşam, doğru beslenmek önemli. Akciğer kanserinde dedik belirtiler geç belirti veriyor ve geç tanı konuyor. Çünkü akciğerde, bronşlarda ağrı özelliği, ağrıyı çok fazla hissetmiyoruz. Ağrı reseptörleri çok fazla yok. O nedenle de sigara içenlerde de öksürük hep rastlanan bir belirti. Gece öksürükleri özellikle, balgam çıkarma sigara içenlerde çok önemsemiyorlar ve artık kanser başka belirtiler vermeye başladığında da geç kalınmış oluyor. O yüzden 2 haftayı geçen inatçı öksürükler, özellikle koyu renk balgam çıkıyorsa, kanlı balgam çıkarılıyorsa mutlaka uyarıcı olmalı. Akciğer kanseri açısından uyarıcı olmalı. Onun yanında nefes darlığı, göğüs ağrısı yapabiliyor. Yutma güçlüğüyle bazen karşımıza gelebiliyor hastalar. İştahsızlık, kilo verme, kilo kaybı, istemeden olan kilo kayıpları mutlaka uyarıcı olmalı. Ama 2 haftadan daha uzun süren bir öksürük, balgamlı öksürük mutlaka bir hekime başvurarak incelemeyi gerektiriyor. O yüzden de önemli olan önlem almak. Neyi? Sigarayı, sigaradan uzak durmak. Hem içmemek hem sigara dumanından uzak durmak. Bir de tabii ki genel önlemlerle hava kirliliğinin önüne geçebilmek. Yenilenebilir enerji kaynakları, partikül madde değil kömür yerine güneş enerjisine, rüzgar enerjisine yönelmek tabii ki önemli. Çünkü onlar kesin karsinojenler olarak da belirlenmiş etmenler.